نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والمنفعة والفائدة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله سنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء للهدى بجمع مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. Mohon maaf ada tamu tadi di rumah. Saya bismillah. Kita sampai kepada ayat 153. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Wahai sekalian orang-orang beriman, mintalah pertolongan melalui sabar dan salat. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang bersabar. Dan janganlah kamu mengatakan kepada orang yang syahid di jalan Allah atau dibunuh di jalan Allah, mereka itu mati. Bahkan mereka itu hidup, akan tetapi kamu tidak menyadari. Dan sungguh kami akan menduga kamu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan di dalam harta dan jiwa, serta kekurangan di dalam buah-buahan. Berilah kabar gembira kepada orang yang bersabar, yaitu mereka yang bila mana ditimpa musibah, mereka berkata, sesungguhnya kami milik Allah dan sesungguhnya hanya kepada Allah kami kembali. Mereka itu, bagi mereka salawat, yakni pujian daripada Tuhan mereka dan juga rahmat, dan bagi mereka pula akan diberi, dan mereka itu adalah orang-orang yang diberi hidayah. Dalam kelas yang lalu saya perbahaskan berkenaan dengan ayat yang ke-153 ini tentang seseorang yang meminta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melalui wasilah, atau dengan kata lain adalah bertawassul yang sahih, yang tawassul yang benar. Karena di situ ada tawassul yang tidak benar. Tawassul yang tidak benar adalah menjadikan perantara dengan sesuatu dan meyakini manfaat itu datang daripada sesuatu tersebut. Maka dalam hal ini, tawassul seumpama ini adalah tawassul yang dipergunakan oleh musyrikin Quraisy ketika mereka mendakwa bahwasanya mereka menyembah kepada Allah melalui berhala-berhala dengan meyakini apa itu manfaat boleh didapat melalui berhala dan mudarat boleh ditolak melalui keberkatan berhala, yakni menyimpan manfaat ataupun dapat menolak mudarat dengan sesuatu yang diyakini mendatangkan manfaat kepada zatnya. Tawassul seumpama ini adalah tawassul yang salah, kerana meyakini manfaat datang daripada sesuatu. Sama juga dengan istilah yang digunakan pakai adalah seseorang yang menggunakan sejenis tangkai. Tangkai namanya? Tangkal itu, ada kalanya tangkal itu daripada sesuatu yang baik,
tulisan Al-Quran umpamanya, ataupun azimat dengan kata lainnya, meletakkan azimat yang berupa ayat-ayat Quran di situ adalah perkara yang bila mana seseorang melihat akan rahasia yang Allah letak dalam ayat itu, dan rahasia yang Allah letak pada ayat itu dapat menjadi sebab untuk dirinya terselamat daripada berbagai bahaya yang boleh datang kepadanya, maka dalam hal ini adalah perkara yang diperbolehkan menggunakan tangkal seumpama itu atau azimat seperti itu. Baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun bertangkal juga, kalau boleh nak dikatakan bahasa lah, hanya saja tidak diletakkan tangkal itu. Macam mana tangkal baginda Rasulullah? Bukankah baginda Rasulullah kalau tidur itu dia baca Qul a'udzu birabbil ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, lalu tiupkan tangannya 3 kali, diusapkan seluruh badannya? Bukankah itu bahagian daripada tangkal untuk terselamat daripada gangguan daripada syaitan ataupun iblis? Bukankah baginda Rasulullah ketika keluar daripada rumahnya berhijrah ke Madinah, sementara rumah beliau itu sedang dikepung oleh musyrikin, apa yang dilakukan oleh Nabi? Bila baca surat Yasin, Yasin al-Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, sawaa'un 'alaihim anzartahum am lam tunzirhum fahum la yubsirun. Sampai di situ diletakkan batu di atas kepala mereka. Khasiatnya adalah atau letakkan debu di atas kepala masing-masing orang yang datang bunuh kepada Rasulullah. Khasiatnya adalah fahum la yubsirun, mereka tak nampak. Sawaa'un 'alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Bukan. Yasin al-Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, tanzilan 'azizir rahim, litunzira qauman ma unzira aba'uhum wa hum غافلون لقد حكى الدور على كريم قبل أن يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وأغشيناهم فهم لا فأغشيناهم, dan kami Allah أغشيناهم, tutup mereka, tutup mata mereka, fahum la yubsirun, mereka itu tak boleh melihat dan tak boleh nampak. Nabi keluar dengan tubuh badannya terus begitu di hadapan semua orang tak boleh nampak. Nabi sempat meletakkan debu di atas kepala masing-masing. Yakni Nabi menggunakan ayat itu sebagai penangkal daripada bahaya orang-orang yang boleh mendatangkan bahaya kepada Rasulullah. Ini hal-hal seperti ini adalah hanya tidak diletakkan sebagai digantung oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Wahakala yang seumpama ini penangkal-penangkal ataupun azimat, memang saya tak nafikan ada orang-orang yang macam-macam diletakkan penangkal, entah pulang daripada mana atau ini dari apa, yakni memang seperti ini. Ada banyak orang salah dalam ini, boleh kebal ke, tak boleh mati ke, kemudian macam-macam khurafat yang dilakukan oleh sebahagian orang-orang dengan meyakini keberkatan atau kemanfaatan atau dapat menolak mudarat kepada sesuatu yang ini tidak menafikan akan kesalahannya, tetapi bukan ditami. Ada orang buat macam ni salah, berarti semua penangkal salah. Belum tentu. Yang salah itu adalah orang yang mempergunakan dengan cara yang salah, tapi mempergunakan hal-hal yang dibenarkan oleh Al-Quranul Karim dalam syariat Nabi Muhammad SAW dan sunnah baginda Rasulullah adalah perkara-perkara yang benar. Artinya yang salah-salah, yang benar jangan disalahkan. Dan kembali kepada meminta pertolongan kepada Allah Subhanahu Wa Taala melalui perantara, tetap memintanya kepada Allah. Perantara ini yang menjadi sebab Allah akan beri kepada apa yang kita minta,
Dan juga perantara ini juga mesti adalah sesuai dengan kaidah-kaidah syarak yang dibenarkan. Tidak boleh mempergunakan perantara-perantara yang tidak dibenarkan di dalam syarak. Baik. Disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minggu yang lepas saya ceritakan tentang 3 orang kan yang masuk dalam gua dan minta pertolongan kepada Allah melalui amalan, 3 jenis amalan pun akhirnya dikabulkan oleh Allah, sebagaimana riwayat tersebut adalah diceritakan dalam Sahih Al-Bukhari. Bertawassul dengan amal, amal. Di antara bertawassul yang dibenarkan adalah hadis dalam kitab Al-Adhkar juga. Saya ingat pun saya pernah ceritakan di sini berkenaan dengan salat hajat itu. Salat hajat yang seorang yang datang kepada Rasulullah, dia itu buta, lalu meminta kepada baginda Rasulullah supaya didoakan dia boleh sembuh. Kemudian baginda Rasulullah menasihati supaya dia bersabar. Dia kata, aku nak minta mohon kepada Tuhan untuk mendoakan kepada saya. Maka baginda Rasulullah setelah diminta untuk kali yang berikutnya, baginda suruh orang itu pergi ambil wudu, kemudian salat 2 rakaat. Salat itu adalah salat hajat. Sebab dia datang kepada Rasulullah, dia minta, ini pun bahagian daripada tawassul kepada Rasulullah. Bukankah ud'uni astajib lakum, mintalah kamu kepada saya. Allah kata dalam Quran, ud'uni astajib lakum, mintalah kamu kepada saya, aku akan kabulkan doa kamu. Ini sahabat datang kepada Rasulullah, minta kepada Rasulullah untuk mendoakan kepada Allah. Yani bertawassul kepada Rasulullah. Kenapa dia tak minta langsung saja kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Rasulullah pun pernah bertawassul. Berkata kepada Sayyidina Umar bin Khattab masa nak pergi umrah atau haji, umrah saya ingat. Baginda Rasulullah bersabda, la tansa min du'aika ya ukhay. Jangan lupa wahai saudara kecilku untuk kamu mendoakan saya. Tidak Sayyidina untuk mendoakan Rasulullah. Siapa yang lebih mustajab doanya Sayyidina Umar dengan doa Rasulullah? Doa Rasulullah yang tak ada hijab, yang sebelum minta diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kenapa Rasulullah beritahu kepada Sayyidina Umar, doakan saya, jangan lupa, supaya ada husnul istimdad, yakni ada satu amalan doa mendoakan satu dengan yang lain, dan juga melihat kepada orang yang kita minta doa itu adalah orang-orang yang macam Sayyidina Umar bin Khattab, Al-Faruq, yang kedudukannya cukup tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya mengajarkan untuk kita meminta doa kepada meminta doa kepada orang-orang yang saleh supaya mendoakan kepada Allah untuk kita. Yang ketiga adalah ini orang nak pergi tanah suci Mekah, tempat yang mustajab doa di situ. So Nabi titip doa supaya kita mengambil berat tentang tempat-tempat yang merupakan mustajab doa di tempat itu, supaya kita mengambil kira tempat tersebut, dan karena doanya mustajab. Jadi di situ Nabi mengajarkan jangan lupa kamu doakan saya. Selain di situ ada tawassul juga, ini kan melalui perantara. Kenapa Nabi tak doa, ya Allah berilah kepada saya apa yang Nabi minta? Suruh Sayyidina Umar minta doa. Meminta Sayyidina Umar mendoakan. Rasulullah berbuat begitu, sahabatnya pun berbuat begitu, datang kepada Rasulullah, itu seorang yang buta, minta bertawassul kepada Rasulullah, ya Rasulullah doakan saya. Bahkan dalam Al-Quran Al-Karim, tadi 2 hadis. Dalam Al-Quran Al-Karim Allah berfirman, walau annahum yadhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Walau annahum yadhalamu,
ketika mereka itu berbuat zalim kepada diri mereka sendiri, yakni berbuat dosa. Orang berbuat dosa adalah orang yang zalim kepada dirinya sendiri, karena dengan perbuatan itu dia mendatangkan dosa, yang dosa itu boleh menjadi sebab hukuman kepadanya, maka dia zalim kepada dirinya sendiri. Ja'uka, dia berbuat zalim, yakni berbuat dosa, datang kepadamu dan meminta ampun kepada Allah ketika datang kepadamu, dan dimintakan ampun oleh Rasulullah. Dimintakan ampun oleh Rasulullah. Datang, dia berbuat dosa kepada Allah, datangnya kepada Rasulullah. Karena pernah pergi masjid doa terus kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Boleh tak boleh terus pergi masjid berdoa kepada Allah? Boleh, tak salah. Maksudnya itu orang yang dia meminta doa kepada orang lain itu, yakni bahagian daripada tawassul yang dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan oleh baginda Rasulullah di dalam beberapa hadis yang saya sebutkan sebentar tadi. Jadi dalam hal ini meminta ampun kepada Allah, dan Rasulullah memintakan ampun untuk siapa? Untuk orang yang datang tadi itu, yang zalim itu, yang berdosa itu. Lalu apa kata Allah? La wajadullaha tawwaban rahimah. Dia itu yang zalim tadi kepada diri mereka dengan dosa itu, setelah datang kepada Rasulullah memohon ampun kepada Allah, dimintakan ampun oleh Rasulullah, mereka itu akan mendapati Allah Maha penerima taubat dan juga Maha mengasihi, yang diampunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan dalam Al-Quranul Karim ini masalah sangat jelas sekali kepada perkara-perkara yang meminta doa melalui perantara. Tapi saya ingatkan sekali lagi, yang perantara yang dibenarkan oleh syarak. Perantara yang dibenarkan oleh syarak. Dahulu sebelum lahirnya Rasulullah, ketika kaum Yahudi itu berperang kepada musuh mereka, itu Yahudi berdoa kepada Allah, ya Allah, dengan kehormatan orang yang akan Engkau utus, maka kami mohon kepada Engkau untuk Engkau turunkan kemenangan kepada kami. Diberi kemenangan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini pun direkodkan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim. Dalam peperangan yang dalam kisah yang diceritakan bagaimana degilnya kaum Yahudi atau Bani Israel untuk beriman kepada agama Rasulullah. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma'arafu kafaru bih fala'natullahi 'alal kafirin. Fakanu, mereka itu kaum Yahudi, min qablu, sebelum diutusnya Rasulullah, yastaftihun, meminta pertolongan kepada Allah melalui, meminta kemenangan kepada Allah melalui pengetahuan keimanan mereka kepada Rasulullah SAW. Ini sebelum diutusnya Rasulullah. Mereka memohon kepada Allah untuk mendapat kemenangan melalui janji Allah akan diutusnya Rasulullah. Waktu itu belum lagi diutus. Ya Allah, dengan Nabi yang akan kau utus di akhir zaman, berilah pertolongan kepada kami. Maka diberi kemenangan oleh Allah SWT. Halamma, ketika datang kepada mereka Rasulullah, halamma ja'ahum, ketika Nabi datang kepada mereka dengan sifat-sifat yang mereka tahu kalau itu Nabi, kafaru bih, mereka kufur kepada baginda Rasulullah. Dulu bertawassul kepada Rasulullah. Setelah datang Rasulullah, mereka tak mau beriman kepada Rasulullah. Fala'natullahi 'alal kafirin, maka laknat Allah kepada orang-orang yang kafir. Di dalam Al-Quran ada lebih daripada satu ayat yang menceritakan tentang tawassul yang benar. Tentang tawassul yang benar. Tawassul yang tidak benar adalah, tapi tidak semua tawassul tak benar. Faham tuh? Dan oleh hal seorang yang buta datang kepada Rasulullah dalam hadis yang diriwayatkan oleh Utsman bin Hunayf, di mana hadis itu dalam kitab yang kita belajar nih, belum sampai lagi, tapi balik rumah tengok dalam daftar isi bab salat hajat.
Ada dikatakan itu seorang yang buta datang kepada Rasulullah lalu berkata suruh minta doa kepada Rasulullah supaya doakan sembuh. Kata baginda Rasulullah, kalau boleh kamu bersabar. Dia kata, aku nak kau doakan. Nabi suruh, okey kamu berwudu dan salat 2 rakaat, salat hajat, karena hajatnya minta kesembuhan. Disuruh salat oleh baginda Rasulullah, salat 2 rakaat, salat hajat. Lalu diajarkan doanya. Apa doanya? Allahumma inni atawajjahu ilaika binabiyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyur rahmah. Ya Muhammad, inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajatin lituqda Allahumma wa syaffi'hu fiyya. Doanya pun berterus, ya Allah, aku memohon kepada Engkau dengan kehormatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad, ya Rasulullah, kami berdoa kepada Allah dengan kehormatan Engkau. Mudah-mudahan Allah tunaikan aku punya hajat. Maka selesai daripada doa itu matanya terbuka dan dapat melihat. Faham dong? Ada berkenaan dengan masalah tawassul yang benar. Di antara tawassul yang benar adalah melalui perbuatan, sebagaimana saya ceritakan dalam kelas yang lalu, dan di antaranya adalah melalui bersabar dan juga as-salat. Wasta'inu, mintalah pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala, bersabri, melalui sabar dan melalui salat. Kenapa sabar? Kenapa salat? Sabar itu adalah habsun nafsi, mencegah kita punya perasaan, kita punya emosi, kita punya dalaman, menahan perasaan kita, dalaman kita daripada perkara yang menjadi reaksi daripada emosi. Menahan reaksi daripada emosi. Yang reaksi itu dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita ini ada manusia mempunyai perasaan dan ada emosi sendiri. Yang terkadang perasaan itu betul dan terkadang perasaan itu tidak betul. Kita bila mana menghadapi kepada satu reaksi daripada emosi yang tidak betul, maka dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala menyuruh kepada kita supaya menahan diri daripada reaksi emosi yang tak betul. Itu sabar. Reaksi kepada emosi ini pelbagai macam-macam. Seseorang itu yang bila terkena musibah dan musibahnya berat, ini menyentuh kepada perasaan dan emosi. Reaksi daripada emosi itu pelbagai. Ada orang yang pukul-pukul diri, ada orang yang melemparkan diri daripada bangunan, ada orang yang kerat di punya tangan dengan pisau kah dengan apa. Itu reaksi daripada emosi. Sebabnya sama, yaitu dia terkena musibah, sedih, susah, berat dugaan itu. Reaksinya berbeza. Seseorang yang diuji emosinya atau orang yang suka marah, perkara yang membuat dia marah, bila mana marahnya itu bukan pada tempatnya, mencegah marah daripada melampiaskan marah bukan pada tempatnya, bahagian daripada sabar juga. Sebab menahan diri daripada marah yang merupakan reaksi daripada emosi yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini pun bahagian daripada sabar. Sabar di dalam lapar. Umpamanya seseorang lapar, maka dia adalah tujuannya nak makan. Tapi sabar itu kepada lapar adalah bukan kita akan tengok apa saja makanan yang ada di depan kita, kita akan makan walaupun milik atau hak milik orang lain. Sabar di dalam lapar ini menahan reaksi daripada emosi yang ingin makan. Kalau benda yang dimakan menjadi hak orang lain, sama juga dengan duit orang lain, sama juga dengan hak orang lain,
Lihatlah kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib ketika ditanya, apakah yang kamu tahu tentang hak kejiranan itu? Adakah kamu mencegah diri, yani kamu tidak mengganggu kepada jiran kamu, itu bahagian daripada hak kejiranan? Mereka menjawab, ya, sebab mengganggu jiran itu adalah perkara yang dilarang di dalam agama. Kata Sayyidina Ali mengatakan, bahagian yang lebih lagi daripada hak kejiranan jiran kamu. Gangguan jiran kepada kita mengundang emosi, mengundang perasaan marah kepada kita. Yang reaksi daripada emosi itu, kita boleh marah kepada kedua jiran. Kita hantarkan surat kaleng dalam dia punya box umpamanya untuk bagi tahu dengan kata-kata yang mungkin menyakitkan, ataupun kita boleh buat macam mana dia buat, tapi sabar di dalam menghadapi dugaan yang kita dicabar emosi perasaan kita adalah menjaga perasaan daripada reaksi yang dilarang oleh Allah, itu sabar. Jadi bukan hanya orang bersabar ini, wah udah sabar dah, berapa kali dah dibuat dengan aku, tapi dia duduk maki. Reaksi ini yang menentukan kita sabar atau tidak. Tapi just kalau kita diduga, tapi reaksi kepada dugaan itu tidak bertepatan dengan syarat, maka kita tidak bersabar. Paham dong? Ini arti daripada sabar. Ketika kita diduga perasaan itu adalah mengundang kepada reaksi yang mungkin negatif dan kita tahan reaksi negatif itu, sebab apa kita tahan? Sebab Allah suruh kita tahan. Ini yang disukai oleh Allah. Sementara kita mampu nak melampiaskan kita punya emosi itu. Kita boleh buat yang salah, kita boleh buat yang mungkar, kita boleh ganggu kita jiran seperti mana dia ganggu kepada kita. Kita boleh pukul-pukul kita punya diri kalau masalah itu terlalu berat kepada kita. Kita boleh gunakan untuk apa saja, melukai diri kita atau melukai kepada orang lain. Tapi kita tak buat. Pasal apa? Allah larang saya buat macam itu. Yang berbuat seperti ini menahan reaksi daripada emosi kerana Allah Subhanahu wa taala, itu yang amat disukai oleh Allah, sehingga Allah bagi tahu kalau Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. Innallaha ma'as, sesungguhnya Allah bersama. Tahu bersama artinya bersama-bersama. Tapi bukan macam manusia lah bersama dengan kita boleh tengok macam ni. Kebersamaan Allah, ta'yid dari Allah, pertolongan dari Allah. Disuruh minta pertolongan dengan sabar sebab Allah bersama dengan orang-orang yang bersabar. Karena orang yang bersabar tidak melakukan perkara yang dilarang oleh Allah, karena tuntutan sabar melarang orang itu berbuat seperti itu, maka orang itu adalah dibantu oleh Allah. Meminta pertolongan melalui sabar karena Allah, karena orang yang bersabar karena orang bersabar itu melakukan kerana Allah, Allah akan bantu orang yang berada dalam keadaan masalah tersebut. Kita hari-hari kita beritahu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Padamu kami menyembah, padamu kami mohon. Macam mana nak minta pertolongan? Sabri wassalam, dengan sabar. Sayyidina Ya'qub alaihi salam, Sayyidina Ya'qub ketika anaknya itu dibawa dan dibagi tahu kalau dimakan oleh serigala, dan dibawa dia punya baju dengan dengan darah yang bidamin kadzib, dengan darah yang dusta, darah yang palsu, darah yang tidak betul. Kata Nabi Ya'qub alaihissalam mengatakan, ini bal sawwalat lakum anfusukum amra, ini adalah perangai kerenah kamu punya perbuatan sendiri. Lalu apa? Ya'qub menghadapi satu perpisahan daripada anak kesayangannya. Yang kedua, kriminal yang dilakukan oleh anaknya sendiri. Yang ketiga, membayangkan bagaimana keadaan anak itu dengan perbuatan kriminal yang dilakukan. Semua ditanggung oleh Ya'qub alaihissalam. Sebagai ayah, dia boleh melakukan apa saja kepada anaknya.
tapi dia tidak meluahkan atau tidak mengambil tindakan daripada perasaan yang teramat luka itu dengan tindakan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak ambil parang untuk untuk bantai kepada anaknya. Dia mengatakan sabrun jamil. Sabrun jamil. Wallahu musta'an ala ma tasifun. Sabrun jamil, maka saya bersabar dengan sabar yang jamil, yang indah. Dia ada sabar yang tidak indah. Walaupun dia bersabar, sabar yang indah tu yang tak komplain. Sabar tu aku walaupun sakit tapi aku sabar. Ini masih ada komplainnya. Walaupun aku susah tapi aku sabar, komplain. Sebab dia melihat dirinya itu susah. Tapi sabrun jamil, sabar yang indah, sabar yang tak ada komplainnya sama sekali. Tak bagi tahu dia susah, tak bagi tahu dia sedih, tak bagi tahu dia apa, tak bagi tahu. Sabrun jamil, dia terima apa adanya, itu adanya. Itu sabar yang indah. Itu yang high level lah bagi orang-orang para anbiya dan para aulia. Sabrun jamil, sabar yang indah. Makanya kita kalau minta kepada Allah, kita sabar yang indah. Jangan sabar yang tidak indah, yang sedikit komplain tapi dia bersabar. Wallahu musta'an. Allah tempat untuk aku memohon pertolongan. Allah tempat untuk aku memohon bantuan. Alamat tersebut kepada apa yang kamu telah sifatkan kepada saya, ini kepada anak-anaknya. Dia berkata demikian. Fasyahid Yaqub alaihi salam mengatakan wallahu musta'an. Allah tempat memohon pertolongan dan bantuan. Bila dia kata macam tu, setelah dia dahulukan sabrun jamil, saya bersabar dengan sabar yang indah dan aku mohon pertolongan, dan Allah lah tempat aku mohon pertolongan. Dan ya Allah, aku sabar dengan sabar yang indah, berilah pertolongan kepada aku, sesungguhnya Engkau adalah tempat memohon pertolongan. Wahakada, rapatnya kebersamaan Allah bersama dengan orang-orang yang sabar, sehingga dijadikan oleh Allah sabar tempat memohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sabar ini adalah bahagian daripada ucapan tahniah yang diberikan oleh malaikat kepada orang-orang penghuni syurga. Orang yang masuk dalam syurga nanti, malaikat akan ucap tahniah macam orang yang sukses dalam dia punya perniagaan ke, dalam dia punya studi ke. Ucapan tahniah malaikat adalah menyentuh tentang masalah sabar. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Salamun alaikum, salam sejahtera, tahniah untuk kamu wahai penghuni syurga. Sebab apa? Sebab kamu sabar. Karena yang mau kebadar, maka sebagai tempat kamu adalah sudah ada di dalam syurga. Dan ini adalah perkara yang menyentuh tentang masalah kesabaran. Allah Subhanahu wa ta'ala dalam menjadikan dunia ini adalah tempat untuk dugaan. Jadi mesti yang ingin hidup di dunia ini berbekal dengan sabar. Tanpa sabar susah nak hidup di dunia. Sebab ini dunia adalah tempat untuk dugaan, bukan untuk tempat menikmati. Salah kalau seseorang nak hidup selesa saja di dunia. Tak boleh. Lama-lama juga mesti ada dugaan. Kalaupun orang hidup seorang saja, semua dia punya, tetap dia akan diduga oleh dirinya sendiri. Kalau bukan dengan orang lain, dengan dirinya sendiri. Ini juga dengan sedih, boring, kemudian stres, macam-macam dugaan. Tak ada orang tak duga di atas dunia ini. Melihat dalam Al-Quran Al-Karim Allah berfirman, ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Adakah mereka manusia itu menyangka untuk dibiarkan oleh Allah mengatakan kami beriman, dan tidak diduga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, halas saya beriman, halas ya Allah saya beriman kepada engkau, tentunya engkau adalah menyuruh kami beriman dan kami sudah beriman, alhamdulillah. Dan tak diduga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala,
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Allah telah menduga umat sebelum kamu. Takkan kamu yang akan selamat daripada dugaan? Sebelum kamu yang dicipta oleh Allah dari dugaan. Kamu seorang tak ada dugaan. Untuk apa Allah menduga? Untuk Allah mengetahui sejauh mana kesungguhan iman yang kamu kata tadi kepada Allah kami beriman. Sejauh mana kesungguhan iman kamu itu tanpa dugaan. Dengan tes kita akan tahu lah. Kita nak tahu kita punya darah itu apa, jenis darah A, B, apa lagi, B plus, B minus, A plus, A minus. Bagaimana kita nak tahu? Tes itu dalam segala hal. Macam mana kita nak tahu apa itu seorang ini sukses betul, memang pakar dalam bidang yang dia tekuni di situ? Dengan tes. Kita di dalam kita punya nak masuk syarikat, di interview adalah tes. Nah, dapatkan sijil dari perangkat sekolah rendah UPSR sampai yang paling tinggi dengan tes exam. Dengan semua kita ada ujian. Dengan iman tak ada ujian. Mesti diuji dan juga mesti berbekal kepada sabar. Sabar ini terkadang kepada perkara yang kita memang tak boleh lepas daripada perkara itu. Di dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, wa'ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa 'asa an takrahu syai'an fa huwa khairul lakum. Dan bergaullah kamu kepada istri-istri kamu dengan ma'ruf, dengan baik. Fa in karihtumuhunna, kalau kamu tak suka, yakni ada perkara-perkara yang menjadi sebab ketidaksukaan meneruskan hidup bersama dengan pasangannya. Apa kata Allah SWT? Ceraikan? Letakkan, campakkan di mana? Fa'asa an takrahu syai'an. Kadang kamu itu tak suka kepada benda yang kamu ada di situ baik bagi kamu. Fa'asa an takrahu syai'an fa huwa khairul lakum. Ada kalanya kamu tak suka kepada benda itu, apa yang kamu kepada sesuatu, ketidaksukaan kamu itu adalah membawa kebaikan kepada kamu. Suka tak suka itu adalah perbuatan sifat kepada hati dan perasaan. Kita suka atau kita tak suka. Allah menjadikan kepada perkara yang hati kita tak suka, perasaan kita tak suka, di situ Allah letakkan kebaikan. Artinya kita bersabar kepada benda yang kita tak suka untuk mendapat kebaikan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukankah maksud Allah seperti itu? Kita dah tak suka Allah, aku tak suka, macam mana? Kamu tak suka tu, aku bagi kebaikan. Daripada apa yang kita tak suka, demi untuk mendapat apa yang Allah beri kepada perkara yang kita tak suka. Artinya kita tidak menuruti apa yang kita mahu dalam ketidaksukaan kita demi untuk mendapatkan apa yang Allah bagi kepada perkara yang kita tak suka. Walaupun itu pada hakikatnya menyuruh kepada bahagian pihak lelaki karena husnul muasyarah, suruhan untuk bermuamalah yang baik itu bermula daripada suami, demikian juga kepada istri. Faham tu? Fa'asa an takrahu syai'an. Terkadang kamu itu tak suka kepada sesuatu, ketidaksukaan kamu itu Allah akan berikan kepada perkara yang kamu tak suka itu kebaikan. Jadi mencari kebaikan kepada perkara yang kita tak suka. Sabar di situ. Dalam masalah al-qital, dalam masalah peperangan, siapa orang yang boleh mengobati yang mudah untuk nak menyerahkan nyawanya? Fa'asa an takrahu syai'an fa huwa khairul lakum wa 'asa an tuhibbu syai'an fa huwa syarrul lakum. Terkadang kamu tak suka kepada sesuatu, ketidaksukaan kamu membawa kebaikan pada sesuatu itu. Ini adalah kamu sabar. Terkadang kamu suka kepada sesuatu, sukanya sesuatu itu akan membawa kemudaratan kepada kamu. Yang tahu adanya mudarat dan adanya manfaat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita hanya boleh mengukur dengan kita suka dan kita tak suka. Selebihnya kita tak tahu karena ghaib.
Tapi Allah beritahu, dengan kamu mengorbankan nyawa kamu yang kamu sayangkan kepada nyawa kamu, yang kamu tak suka untuk berat kepada kamu nak mengorbankan nyawa kamu, itu ada kebaikan. Sebab apa? Kamu akan digolongkan syahid, diberi rezeki yang tidak putus, ditempatkan tempat yang tinggi, kamu dikatakan hidup tak bukan mati, kamu akan berada peringkat yang begitu, derajat yang begitu agung. Tapi ketidaksukaan kamu mengorbankan nyawa kamu, kamu tak tahu nasib apa yang akan kamu alami untuk meninggal dunia. Mungkin su'ul khatimah, wal'iyadzubillah, mungkin hidup menjadi fitnah kepada kamu, dan mungkin kamu digolongkan daripada orang-orang yang lari daripada jihad fisabilillah. Dan dalam perkara hidup ini ada kalanya benda kita memang tak boleh mengelak, tetapi Allah menyimpan kebaikan kepada perkara yang kita tak suka, bila mana perkara itu yakni ada batasannya lah, bukan terus open macam tu. Ada batasan-batasan tertentu di mana kalau kita bersabar kepada benda yang kita tak suka, Allah akan berikan kebaikan di situ. Carilah peluang untuk mendapatkan kebaikan yang Allah simpan kepada benda yang kita tak suka. Itu sabar kepada perkara yang kita tidak suka. Ada berkenaan dengan masalah sabar. Innallaha ma'as-sabirin wassalah. Salat turun lagi. Kalau saya ingat dalam kelas saya bahaskan bahwasanya sabar itu terbagi menjadi 3 bahagian. Sabar dalam melakukan kebaikan, sabar dalam meninggalkan kemungkaran, dan juga sabar di dalam menghadapi musibah, ya. Sabar dalam melakukan kebaikan, sabar dalam meninggalkan kemungkaran, dan sabar juga ketika mendapati musibah. Fadilah daripada sabar ini juga adalah yang akan menyebabkan seorang masuk surga tanpa hisab. Ada orang yang masuk surga dengan hisab, dan hisab ini adalah merupakan satu pertanggungjawaban setiap hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada yaumul muhasabah, akan dihisab setiap orang. Ya, kalau seseorang itu akan dihisab seperti mana dalam Al-Qur'an, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, fa'amman uti kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Orang menerima kitab dengan tangan kanannya akan dihisab oleh Allah dengan hisab yang mudah, tetap akan dihisab oleh Allah. Baginda Rasulullah bersabda, man nughishal hisab maka tu'dzib. Orang itu yang diperdebatkan, yang ditanyakan oleh Allah dengan dihisab, itu hisab sudah merupakan satu adab. Sebab hisab merupakan adab, walaupun orang itu orang baik. Macam mana orang baik dihisab? Hisabnya pun adab. Sebab orang yang dihisab itu akan berdiri entah berapa lama dia akan dengan amalan yang dia buat selama hidup, walaupun baik. Berdirinya menghadapi hakim yang maha hakim subhanahu wa ta'ala adalah merupakan masa yang cukup lama. Lagi berhadapan dengan Allah yang pada waktu itu dikatakan Allah itu murka kepada ramai daripada makhluknya yang tidak pernah murka sebelum ini seperti murkanya Allah pada waktu itu. Kalau seseorang saja mendapat surat mahkamah dah gemetar, apa dia katakan dalam mahkamah, walaupun dirinya tahu dirinya tak salah, tapi dah dapat surat mahkamah. Ini nama hadap Allah Subhanahu wa taala yang maha hakim. Wahakala, lamanya dia berada, satu hari menghadap di situ macam 1000 tahun di dunia. Entah berapa hari seseorang akan menghadap kepada Allah, yang akan dihisab setiap saat perbuatan dia ketika di dunia. Mula daripada dia diberikan kehidupan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai dia wafat. Apa dia buat, apa dia kata, apa dia simpan dalam hatinya akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Man bisa dihisab faqad udzib. Orang yang dihisab oleh Allah itu pun sudah diadab, walaupun pada akhirnya selamat. Hisabnya adab. Kata Imam Abdullah bin Husain bin Tahir tentang menggambarkan kepada dunia ini, halaluha hisabu, haramuha iqabu. Ini dunia,
halalnya saja, apa saja yang halal dunia yang kita buat masih mengundang hisab dari Allah Subhanahu wa taala. Yang haramnya mengundang iqab, hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Macam mana dikatakan seronok hidup dunia? Apa yang halal dihisab? Jadi bagi orang-orang tertentu nak kurangkan yang halal-halal ini sebab apa? Takut dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Zaman kita sekarang takut hisab, kemudian yang penting kita enjoy dulu di dunia. Imannya kepada hari akhirat dhaif, lemah, sehingga dia nak enjoy dulu nanti. Tengok apa kata nanti. Sebab dia tak boleh bayangkan apa itu nanti. Dia bayangkan apa yang ada di hadapan mata dia, itu takut terlepas peluang. Tapi kalau dia melihat apa yang di sana itu lagi lebih jelas, maka dia akan nampak kecil apa yang ada di hadapan. Tapi oleh kerana di sana nampak jauh, tak nampak pun yang di hadapan, nampak besar, nampak jelas. Wahakala iman kepada hari akhirat yang ada kepada ramai umat Islam dhaif. Setiap orang memandang iman kepada hari akhirat itu lemah, akan memandang kepada kehidupan yang nyata di dunia ini besar. Dan macam tak boleh hidup kalau tidak ada menikmati dengan apa yang ada. Semakin orang memandang hari akhirat itu besar, bagi dia semakin memandang ringan dan kecil kehidupan apa material yang ada di hadapannya. Hala timbangnya macam itu, tak boleh anggap besar sana sini besar, tak boleh. Mesti salah satu. Faham tak? Wahakala halalu hisab. Man nuqishal hisab maka kudzib. Orang di antara orang yang masuk surga tanpa hisab, orang yang sabar. Yang kata susah tu kalau nanti hisab tu. Yang masuk surga tanpa hisab, orang yang sabar. Innama, ini yang beritahu Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya akan dipenuhi ganjaran orang-orang yang bersabar bighairi hisab, tanpa hisab. Yuwaffas sabirun, dipenuhi ganjarannya dengan apa? Dengan surga. Masuk surga tanpa ghairi hisab, tanpa hisab. Faham dong? Maka ini adalah yang terutama sekali apa itu? Tentang kesabaran. Sehingga disebutkan dalam beberapa riwayat, seseorang itu yang diduga oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai dugaan di dunia, maka dia bersabar. Ketika melihat di akhirat ganjarannya yang begitu besar Allah berikan kepadanya, dia mengatakan, andai aku hidup di dunia ini tak senang, semuanya ada berupa dugaan dari Allah Subhanahu wa taala, dan aku akan bersabar dengan dugaan itu karena terlalu besar pemberian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala di sana. Andai aku hidup susah sepanjang aku hidup. Tapi mengatakan andai sudah sampai di situ, semasa di sini jangan minta hukuman dari Allah Subhanahu wa taala, jangan minta diduga oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tengok ganjaran orang-orang yang sabar ini cukup besar di sana, baik aku minta kepada Allah di dunia ini agar supaya Allah duga aku, dan aku akan bersabar di situ supaya aku dapat ganjaran di sana. Anda tidak tahu Anda boleh sabar atau tidak. Jangan minta dugaan dari Allah Subhanahu wa taala, minta sehat wal afiat, minta selamat daripada dugaan Allah. Walaupun kita tahu ganjaran dugaan kepada orang-orang yang sabar atas dugaan Allah terlalu besar, tapi jangan minta diduga oleh Allah dengan meyakinkan diri saya mampu menghadapi dugaan dari Allah Subhanahu wa taala. Anda tidak tahu Anda mampu atau tidak. Jadi mintalah kepada Allah keselamatan di dunia dan juga di akhirat. Faham tak? Yang boleh kita minta kepada Allah adalah, ya Allah, bila mana Engkau menduga kepada aku, berilah aku kesabaran. Macam mana doa itu yang Nabi minta setiap hari. Nabi minta, Allahumma inni as'aluka sabra indal qada. Ya Allah, aku mohon kepada Engkau kesabaran menghadapi ketentuan qada dan qadar daripada Engkau. Tapi jangan minta, ya Allah, dugalah saya untuk saya bersabar kepada dugaan kamu dan mendapat ganjaran daripada Engkau. Salah, jangan. Faham tak? Bahkan kita disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, oleh baginda Rasulullah, berlindung daripada dugaan
Allahumma inna na'udzubika minal hammi hazan wa na'udzubika minal 'ajzi wal kasal wa na'udzubika minal jubni wal bukhal wa na'udzubika min ghalabatil dain wa qahril rijal. Semua dugaan. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah, perlindungan daripada apa? Daripada dugaan. Jangan minta diduga oleh Allah. Ada di antara doa yang didoakan oleh para salaf adalah, ya Allah, jadikan aku ini hamba yang kau beri ihsan, bukan hamba yang kau duga. Hamba yang diberi ihsan, Allah bagi ihsan. Hamba yang diduga, Allah bagi dugaan. Melalui dugaan akan diberi ihsan oleh Allah SWT. Tapi kita minta diberi ihsan tanpa dugaan. Boleh tak boleh? Boleh. Apa salahnya kita minta ihsan dari Allah yang punya ihsan? Allah Subhanahu wa taala, Allah majalla min abidil ihsan la min abidikal imtihan. Allah jadikan kami orang-orang yang engkau beri ihsan dan bukan orang-orang yang kau duga dengan dugaan lalu diberi ihsan. Berkenaan dengan masalah sabar, sudahlah itu ucapan tahniah kepada malaikat, dari malaikat kepada penghuni surga, orang sabar masuk dalam surga tanpa hisab. Apalagi tak ada lain apa yang patut kita buat, sabar dalam hidup, menghadapi kerana suami, menghadapi kerana istri, menghadapi kesusahan dalam hidup, menghadapi masalah dengan kawan, menghadapi masalah dengan jiran, menghadapi masalah dengan keluarga, apa saja, sabar. Ini hidup tak lama. Wassalat. Yang kedua, sabar tak habis-habis. Pasal memanglah panjang sabar ini. Sebab susah orang nak bersabar. Bahkan zaman kita sekarang, orang muda untuk bercakap, sampai bila saya nak bersabar? Sabar itu ada batasnya. Tak ada batasnya sabar. Anda yang membatasi itu sabar. Kalau hakikat sabar tak ada batas. Bila ada batasnya, bila mana Anda bercakap sampai bila saya bersabar. Itu kesabaran batasan kepada Anda, tak mampu lebih daripada itu. InsyaAllah kita mudah-mudahan jadikan oleh Allah orang yang bersabar ni, dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bersabar. Sabar yang indah, sabrun jamil. Jangan komplain kepada Allah Subhanahu wa taala. Wasta'inu bisabri wassalah, mintalah pertolongan kepada Allah melalui sabar dan salat. Sabar ini sebagaimana saya katakan adalah menahan perasaan emosi daripada reaksi emosi itu yang dilarang. Ini bila mana kita menghadapi masalah-masalah di sekeliling kita, baik dengan orang lain ataupun dugaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita menahan diri. Lalu yang membantu kita untuk dapat bersabar, menahan diri daripada reaksi yang tidak dibenarkan dalam syarak, kita juga memohon bantuan kepada Allah supaya diberi kekuatan untuk bersabar melalui salat. Sebab apa salat? Sebab salat itu yang menghubungkan kita dengan Allah. Sebab salat itu yang memberikan ketenangan hati dan jiwa serta perasaan kepada Allah, kepada bantuan Allah Subhanahu wa taala. Bukankah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kalau bila tiba waktu salat, Nabi bersabda, "Arihna biha ya Bilal." Wahai Bilal, arihna, berikan rehat atau keselesaan atau ketenangan kepada hatiku ini wahai Bilal. Yang dengan apa? Dengan dikumandangkan azan. Selepas azan mesti masuk dalam salat. Bila salat tu Nabi selesa. Selesa dalam arti jiwanya tenang, hatinya mantap. Semua permasalahan selesai masalah. Orang yang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis, kana idza hazabahu amrun shalla, kalau menghadapi masalah beliau pergi salat. Karena masalah itu datang, yang hanya dapat menyelesaikan masalah itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Itu masalah datang dengan izin Allah, yang akan dapat menyelesaikan masalah itu adalah Allah juga. Walihada, coba kalau kita menghadapi masalah, pergi ambil wudhu salat.
untuk dapat menenangkan. Sebelum kita telefon, kita punya peguam untuk tengok apa masalah yang kita boleh settlekan di mahkamah situ. Sebelum kita telefon orang-orang tengah yang ada jawatan, yang boleh bantu kita menyelesaikan masalah kita. Sebelum kita menggunakan orang-orang kuat istilahnya untuk dapat menyelesaikan masalah kita, datang kepada yang maha kuasa, yang maha kuat, Allah subhanahu wa ta'ala. Salat 2 rakaat, tenangkan hati dulu, lepas itu berfikir untuk mencari wasilah atau sebab-sebab untuk kita dapat settlekan masalah. Tapi bagi tahu dulu, rujuk dulu kepada Allah subhanahu wa ta'ala, kerana letak penyelesaian masalah itu hanya ada kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Baginda Rasulullah kalau ada masalah, dia pergi salat dulu. Beliau mampu berbuat, memutuskan apa saja keputusan yang kebijaksanaan yang beliau boleh ambil, tapi beliau tetap kembali kepada yang maha kuasa yang dapat menyelesaikan permasalahan. Ista'inu bisabri wassalah, yakni kesabaran itu adalah perbuatan daripada perasaan. As-salah adalah kita memohon, menyambung tali kita, menghubungkan kita kepada Allah supaya Allah bantu perasaan ini kuat menghadapi dugaan yang datang juga daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Coba kalau kita ada masalah, pergi sholat. Tapi yang betul-betul pergi sholat itu supaya kita mendapatkan ketenangan di dalam hati dan jiwa kita ini dan mampu untuk menghadapi masalah. Innallaha ma'as sabirin, sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang yang bersabar. Subhanallah. Tidak dikatakan innallaha ma'al musallin, Allah bersama dengan orang-orang yang salat. Allah bersama dengan orang-orang yang bersabar. Kalau dalam hadis al-Qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, Abdi maridtu wa lam tazurni, hambaku, saya ini sakit, apa pasal kamu tidak ziarah kepada saya? Maka kata hamba mengatakan, ya Rabb, macam mana engkau sakit sementara engkau Tuhan? Kata Allah subhanahu wa ta'ala, tidakkah kamu tengok kepada hambaku si fulan itu yang sakit? Tidakkah kamu tahu kalau kamu berziarah kepada dia, kamu akan dapat disayang bersama dengan dia? Sampai dinisbahkan oleh Allah, maha suci Allah daripada sifat kekurangan. Allah tidak sakit, Allah pun tidak dinisbahkan kepada sembuh, karena kalau dinisbahkan kepada sembuh, dia boleh sakit. Allah maha suci daripada sifat-sifat yang sedemikian. Allah suci daripada sifat-sifat yang menyerupai kepada makhluk. Jadi maksud daripada Allah subhanahu wa ta'ala, aku sakit itu, maknanya nak bagi tahu seorang hamba yang sakit, yang bersabar dengan dugaan yang datang daripada Allah berupa sakit itu. Dan Allah berfirman, Allah bersama dengan orang-orang yang bersabar, sehingga diberitahu oleh Allah, kalau ada orang sakit dan sabar dengan sakit yang diberi oleh Allah, Allah bersama dengan dia. Seakan-akan orang berziarah kepada orang sakit, berziarah kepada Allah karena Allah bersama dengan dia. Artinya orang yang sabar disertai dengan diberi kebersamaan bersama dengan Allah subhanahu wa ta'ala, baik dengan sakit, baik dengan susah, baik dengan problem, baik dengan hutang, baik dengan apa saja dugaan yang menimpa kepadanya. Kalau dia bersabar, maka Allah akan bersama dengan dia. Artinya kalau kepada orang sakit, orang berziarah itu berziarah kepada orang yang hampir dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Maka doanya, kita bila mana mendoakan kepada orang sakit, yang sakit itu mengaminkan, ini orang sakit, yang mengaminkan adalah orang yang disertai bersama dengan Allah. Aminnya itu Masya Allah luar biasa. Dan kalau orang sakit mendoakan kepada yang sehat, doanya orang sakit ini pun juga adalah doa yang disertai dengan doa orang yang bersama dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Doanya beza. Orang sakit doanya lebih mustajab daripada orang yang sehat. Orang yang sehat mendoakan orang yang sakit itu, hakikatnya aminnya si sakit itu yang mendapatkan kekuatan mengangkat doa orang yang sehat. Yang dapat untung yang sehat. Kita berziarah kepada orang sakit, yang untung yang sehat. Memang kita lahirnya kita nak kasih spirit kepada orang yang sakit, kita akan bagi solidarity kepada orang yang sakit. Nah,
yang kamu bagi dalam ziarah kepada orang sakit itu adalah kecil berbandingkan apa yang Allah bagi kepada kamu ketika berziarah kepada orang sakit. Yang untung siapa? Kita yang untung. Jadi kalau begitu, saya dulu sakit daripada tak, kau pasal ada tas. Yang untung itu siapa? Kita yang untung, yang ziarah itu yang untung, bukan yang sakit. Yang sakit itu susah ya dari segi fisikalnya, tapi kedudukannya adalah orang-orang yang bersama dengan Allah. Kalau si sakit itu sabar, sabrun jamil tadi, tak komplain. Orang kalau ditanya sekarang apa kabar, boleh tahan lah. Boleh tahan itu ya tak apa itu biasalah orang, kalau biasalah orang dah mulai lanjut usia pemain. Alhamdulillah, apa kabar? Alhamdulillah. Bagi coba alhamdulillah supaya apa? Supaya semakin diberi sehat. Amat bertuah kepada seseorang yang sentiasa disertai bersama dengan Allah, yaitu orang-orang yang bersabar. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya min rabbihim yurzaqun bal ahya walakin la tash'urun. Masya Allah, ini masalah sabar dan salat begitu indah kalau menjadi pegangan kepada kita di dalam hidup ini. Dua sayap yang tak boleh lepas daripada keduanya. Dan janganlah kamu berkata kepada orang-orang yang dibunuh di jalan Allah, mereka itu mati, akan tetapi mereka hidup, sementara kamu tidak menyadari. yakni menisbah, menceritakan, memberitahukan tentang kedudukan para syuhada. Orang yang syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang dia berjihad ingin menegakkan kalimat Allah, maka ia dikatakan syahid. Syahid adalah orang yang berjuang menegakkan kalimat Allah kepada orang-orang kafir, berjihad kepada orang kafir. Itu dikatakan syahid. Bukan berperang sesama Islam syahid. Syahid terbagi menjadi beberapa bahagian. Ada syahidul akhirah, syahid di akhirat, tapi di dunia dia adalah tidak dikatakan syahid. Syahid al-akhirat ini adalah orang yang dia meninggal dunia disebabkan oleh karena beberapa perkara. Dia bukan dalam peperangan. Seperti seorang ibu yang melahirkan lalu meninggal dunia. Seperti seseorang yang dia meninggal dunia kerana terkena penyakit perut, jantung. Seperti orang yang dia meninggal dunia kerana musibah keruntuhan, atau orang yang tenggelam. Kesemuanya ini adalah bahagian daripada atau orang yang meninggal dunia karena membela marwahnya, membela ahli keluarganya, membela hartanya. Maka dengan yang benar, maka bila mana dibunuh oleh sebab-sebab yang sedemikian, maka orang ini dikatakan syahid akhirat. Apa arti syahid akhirat? Di akhirat dia akan dikumpulkan bersama dengan para syuhada. Tapi di dunia ini, hukum kepada orang yang meninggal dunia dengan sebab-sebab sedemikian ditunaikan seperti mana muslim biasa, dimandikan, dikafankan, disolat sekarang. Kalau syahid dalam peperangan tak disolatkan dan juga tidak dimandikan. Ini syahid akhirat. Yang kedua, syahid dunia. Syahid dunia ini adalah seorang yang berperang melawan orang kafir. Peperangan melawan orang kafir ini tujuannya untuk menegakkan kalimat Allah, bukan untuk hal-hal keduniaan. Tujuannya menegakkan kalimat Allah. Tapi niatnya di dalam hatinya itu nak dapatkan harta rampasan perang,
atau di dalam hatinya ia berniat untuk supaya dipuji, atau di dalam hatinya punya niat-niat keduniaan lah selain daripada menegakkan. Peperangan itu memang untuk menegakkan kalimat Allah, tapi individu yang terlibat dalam peperangan itu mengharapkan niat-niat tertentu yang orang lain tak tahu, tapi Allah tahu. Orang seperti ini kalau meninggal dunia, dia akan dikatakan syahid dunia, tapi di akhirat dia tidak akan bersama dengan para syuhada. Macam mana syahid dunia? Dia tak boleh untuk dimandikan, dia tidak disolatkan, dia hanya dikafankan dan dikebumikan. Karena para syuhada yang berperang membela agama Allah tak boleh dimandikan dan tak boleh juga disolatkan. Tak boleh dimandikan sebab darah yang ada itu dia akan dibangkitkan dengan darahnya nanti di akhirat. Warna darah itu merah, tapi bau darah itu lebih wangi daripada kasturi. Yang kedua, tidak disolatkan sebab orang yang syahid di jalan Allah sudah diampunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, disebabkan dia adalah seorang yang syahid, maka tak perlu lagi untuk disolatkan. Akan tetapi oleh kerana niat orang itu adalah untuk mendapatkan habuan dunia yang tak diketahui niat itu oleh orang lain, maka orang lain menunaikan kepadanya zahir daripada penglibatan orang itu dalam jihad, yang tahu isi hatinya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala, maka dia oleh Allah tidak ditempatkan sebagai para syuhada di akhirat. Di dunia dikatakan syahid. Ini sebagaimana dalam beberapa riwayat yang disandarkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga dalam Sahih Bukhari dan juga lainnya, tentang seseorang yang berjihad di jalan Allah, lalu Allah nanti di akhirat Allah tanya kepada orang itu, apa kamu buat? Dikatakan jihad jalan engkau. Kata Allah, kamu dusta, kamu berjihad supaya orang berpuji kepada kamu, kamu seorang pemberani. Maka dicampakkan oleh Allah ke dalam neraka, waliyadzubillah. Dia mati dalam peperangan, nah, tapi dia tujuannya adalah untuk mencari pujian daripada orang. Orang pun dah puji, masuk dalam kitab sejarah, tak perlu ceritakan menjadi legenda umpamanya. Tapi kalau nawaitunya itu adalah bukan karena Allah, maka tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau seorang dalam peperangan bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia menunjukkan keberaniannya masuk di tengah-tengah medan perang dan berperang. Kata kemudian syahid dia atau dia meninggal dunia di situ. Kata sahabat mengatakan, hani'an lahul jannah, bertuahlah dia mendapatkan syurga. Maka Nabi bersabda, apa yang boleh menjamin kamu mengatakan dia mendapatkan syurga? Mungkin dia buat benda-benda yang lain. Dalam riwayat yang lain lagi, baginda Rasulullah ketika diceritakan atau diberitahukan tentang seorang yang mati dalam peperangan itu, maka sahabat mengatakan, betuah dia mendapatkan syurga. Kata Nabi, dia di neraka. Macam mana boleh berada di neraka? Setelah dicek di situ, didapati kalau tujuan dia itu adalah ingin mendapatkan harta rampasan perang, sudah disimpan di dalam di dalam bajunya. Ketika dia terluka dan tidak kuat menahan sakitnya luka pukulan pedang musuh, dia ambil pedangnya sendiri dan bunuh dirinya sendiri. Dan ini syahid di dunia, tapi di akhirat tidak ada kedudukan syahid sebab nawaitunya tak betul. Yang ketiga adalah syahid dunia akhirat. Siapa syahid dunia akhirat? Orang yang berperang di jalan Allah, melawan kepada orang-orang yang memerangi kepada agama Allah, niatnya adalah kerana Allah, maka dia adalah syahid di dunia, syahid di akhirat. Syahid di dunia tak boleh disolatkan, tak boleh untuk dimandikan. Sebabnya sama dengan saya sebutkan tadi. Di dunia, di akhirat, maka dia termasuk orang-orang yang berada di makam para syuhada, yaitu apakah makam para syuhada? Dikatakan dalam sebuah hadis, kalau para syuhada atau ruh-ruh para syuhada itu adalah berada bersama dengan
burung-burung surga yang berwarna hijau yang berkeliling di surga. Mereka arwah para asyuhada. Dan melihat keindahan surga itu mereka amat seronok dan gembira. Mereka para syuhada ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, "Apa kamu nak?" Mereka menjawab, "Dah cukup apa yang kau beri ya Allah. Engkau sudah beri ke segala jenis kenikmatan dan keindahan." Maka kata Allah Subhanahu wa taala, "Tak, kamu kena minta juga kepada saya." Maka mereka mengatakan, "Ya Allah, kalaupun mesti aku meminta kepada Engkau supaya dihidupkan balik ke dunia, dan aku akan berjihad di jalan Engkau untuk meninggal dalam menegakkan kalimat Allah Subhanahu wa taala." Maka Allah Subhanahu wa taala menjawab, "Kalau kehidupan itu hanya sekali sahaja." Fasyahid adalah mereka minta hidup sebab apa? Sebab kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka para asyuhada. Ini para syuhada. Ada 3 jenis syahid. Tapi tidak dikatakan syahid bila mana perang sesama orang-orang Islam. Tak, sesama orang-orang Islam kalau berperang, kedua-duanya adalah bila mana meninggal dunia, disalatkan, dikafankan, dikebumikan. Semua tugas yang wajib kepada mayit muslim maka wajib ditunaikan kepada muslim yang berperang dengan sesama muslim sendiri. Nanti apa mereka punya hukuman, terpulanglah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang dikatakan oleh baginda Rasulullah, "Idza taqal musliman bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi an-nar." Bila mana 2 orang muslim itu bertempur dengan pedangnya, maka yang membunuh dan yang dibunuh di neraka. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata sahabat, "Ya Rasulullah, kalau yang membunuh di neraka wajar, tapi yang dibunuh macam mana?" Kata baginda Rasulullah, "Sebab yang dibunuh itu berazam untuk membunuh kepada yang membunuh. Sama-sama punya niat untuk membunuh satu kepada yang lain." Wahakala, barang siapa yang membantu saudaranya untuk membunuh kepada orang lain walaupun dengan sepatah kalimat, maka dia berkongsi dosa dengan si pembunuh itu. La ilaha illallah. Di zaman kita sekarang adalah harga atau nyawa orang Islam ini amat murah, sehingga hari-hari baru ini bom di sana di Iraq juga 1 orang sudah meninggal dunia. Entah apa lagi nak jadi. Kalau nak dikira setiap hari ini entah sudah berapa nyawa yang melayang. Apakah agaknya niatnya daripada pengeboman itu semua, nak bunuh sama orang Islam? Alhamdulillah akan nikmat aman yang Allah berikan kepada kita. Pada masa yang sama adalah menjadi pertanggungjawaban kepada kita untuk mendoakan kepada negara-negara Islam yang tidak aman, supaya Allah kembalikan keamanan kepada mereka. Ini kenikmatan aman yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada sebahagian negara kaum muslimin adalah nikmat yang tercabut daripada beberapa negara yang lain. Kalau tidak dapat mensyukuri hak nikmat ini, akan dicabut oleh Allah dan akan berlaku perkara-perkara yang berlaku kepada mereka. Waliyadu billah, nasallallahu alaihi wasallam. Wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwat. Jangan kau berkata kepada orang-orang yang dibunuh jalan Allah itu mati. Sebab mereka mati, pada hakikatnya nyawa mereka sudah dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi tak boleh dikatakan mati. Bal ahya, akan tetapi hidup. Macam mana dikatakan hidup sementara mereka sudah tak ada lagi di atas muka bumi ini? Hidup dalam kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Padahal orang mati syahid. Tapi syahid yang ketiga tadilah menegakkan kalimat Allah, maka tak boleh dikatakan mati. Adapun syahid yang syahid di akhirat, kita katakan mati tak apa. Tapi yang syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala tak boleh kata mati. Nah, kata apa? Kata syahid. Faham tu? Bal ahya min rabbihim yurzaqun dalam ayat yang lain. Wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwat bal ahya min rabbihim yurzaqun. Jangan kamu kata orang-orang yang syahid di jalan Allah itu adalah mati, tapi mereka hidup. Bahkan beberapa riwayat disandarkan kepada dalam sirah dikatakan kalau mereka para syuhada yang syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala,
setelah beberapa tahun mereka meninggal dunia, berpuluh tahun. Para syuhada Uhud yang dikebumikan, kalau kita pergi Mekah, pergi Madinah, itu ziarah Uhud, itu kubur para syuhada Uhud yang berada dalam satu kawasan. Sayyidina Hamzah, Mus'ab bin Umair dan yang lainnya, awalnya bukan berada di situ, tapi berada di tempat yang tanahnya itu agak agak rendah, agak datar, sehingga menjadi tumpukan air bila mana berlaku hujan dan banjir, sehingga mereka ketika menumbuhkan para syuhada adalah tidak menggali tanah itu dengan begitu dalam. Kalau sekarang adalah sampai lebih kurang ada 6 kaki mungkin ke bawah itu kan, begitu ada cukup dalam. Waktu minimum itu di dalam menguburkan jenazah tak mesti sebetulnya 6 kaki, sampai batasan yang boleh untuk mencegah daripada dihirup oleh binatang buas yang boleh mengkorek kubur itu, maka sudah memadai kubur itu kepada jenazah. Waktu itu kaum muslimin dalam peperangan Uhud adalah mereka ramai yang luka, 70 orang syahid, dan ramai daripada mereka yang terluka dan lemah, sehingga mereka ketika menggali kubur untuk menguburkan para syuhada tidak menggali dalam. Bahkan dalam satu kubur itu diletakkan lebih daripada satu jenazah. Pernah baginda Rasulullah ketika ingin menguburkan 2 orang di satu liang lahat, Nabi tanya, siapakah di antara kedua yang paling banyak menghafal Al-Quran? Diberitahu yang ini, maka diletakkan terlebih dahulu yang banyak hafal Al-Quran. Yang kurang dalam hafalan Al-Quran yang diletakkan di atasnya. Maksudnya apa? Yang bawah itu tuan empunya yang diutamakan, yang diletakkan pertama. Sebab apa? Qurannya yang ada kepada hati orang itu. Wahakala, jadi ketika timbunan tanah itu tidak begitu dalam, ketika banjir berlaku di Madinah, dan itu berpuluh tahun setelah peperangan Uhud berlaku, ya, setelah baginda meninggal dunia, setelah ramai para sahabat meninggal dunia, sehingga waktu air itu menggenang dan mengorek atau mengeluarkan kembali, menampakkan kembali ketika salah satu jenazah yang digali dan cangkul itu mengenai salah satu tubuh badannya ketika menggali bahagian kaki, saya ingat, ketika cangkul itu kena kepada bahagian kakinya, memancut darah daripada kaki syahid. Yani sudah berpuluh tahun, sudahlah tubuh badan itu masih kekal lagi, kemudian darahnya masih mengalir lagi. Secara fisikal juga Allah Subhanahu wa taala yang bagi tahu bala ya, mereka itu hidup. Hidupnya adalah bukan seperti kehidupan kita, lebih sempurna lagi kehidupannya, tapi dikekalkan, ditetapkan oleh Allah. Tubuh badannya pun, jasadnya pun, darah itu masih tetap mengalir sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala kalau mereka itu hidup. Wahakata, salah seorang daripada mereka ada meninggal dalam keadaan tangannya itu memegang kepada bekas darah atau bekas luka yang terkena senjata pada waktu itu, maka dipindahkan untuk diletakkan macam ini. Dipindahkan macam itu, dipatah balik tempat semula macam ini. Wahakata wala taqulu lima yuqtal fi sabilillahi amwat bal ahya. Dipindahkan semua di tempat yang sekarang itu ada. Di Jordan, di tempat kawasan Mu'tah, yang pernah ke Jordan, satu kawasan di situ namanya kawasan Mu'tah. Ada tugu yang diletakkan, diceritakan di situ tentang sebab berlakunya peperangan Mu'tah, yang mana peperangan itu adalah peperangan yang begitu hebat dan dahsyat. Jumlah kaum muslimin 3.000 orang lebih kurang melawan hampir 100.000 orang, cukup tidak seimbang jumlah bilangan itu. Di antara yang syahid dalam peperangan itu adalah Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib, Sayyidina Zaid bin Harithah, dan Abu Ubaidah bin Jarrah. Yang hadir Abu Ubaidah bin Harith yang syahid dalam peperangan itu. Tubuh itu macam mana?
bagi yang menisbahkan atau mengkiaskan tentang orang yang tenggelam itu hampir sama dengan eksiden, akan dikatakan syahid akhirat, bukan syahid dunia. Tetap dia dimandikan, dikafankan, disolatkan macam biasa. Nah, apa saya cerita tadi? Ya, Jordan. Nah, bagi mereka yang pergi ke Tugu situ yang tempat berlakunya peperangan, di sebelah situ ada kubur lama. Kubur lama di situ masih ada dalam bentuk bangunan, dalam bentuk batu. Dahulu kawasan itu adalah merupakan kubur para syuhada, termasuk Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib. Sekarang kubur mereka dipindahkan di mana? Di masing-masing ada masjidnya. Ja'far bin Abi Thalib, Abu Ubaidah bin Harith dan juga Zaid bin Harithah. Dipindahkan kubur itu daripada tempat semula yang berhampiran dengan kawasan berlakunya peperangan itu. Berlaku setelah berpuluh tahun juga peperangan Mu'tah berlaku. Ketika dipindahkan masih berada dalam keadaan darah yang bekas daripada terputusnya tangan Sayyidina Ja'far At-Tayyar. Darah itu masih mengalir, masih ada lagi, warnanya merah dan juga baunya adalah baunya kasturi. Syahid adalah kedudukan orang-orang yang syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala, tidak mati bal ahya, hidup. Hidup maksudnya dalam dua makna tadilah, tubuh badannya dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga hidup bermakna mereka itu adalah berada bersama dengan dalam burung berwarna hijau untuk terbang di surga di mana saja mereka berkeliling di surga itu. Walakin la tash'urun, akan tetapi kamu tidak menyadari. Allah. Wala nabluwannakum. Saya habiskan sebab ada rentetan dengan sebelumnya. Wala nabluwannakum, dan sungguh kami Allah. Saya sambung nanti tak masak di rumah pula nanti. Oke, saya bagi ringkas ayat yang ke-155 ini, rentetannya adalah tentang realiti hidup di atas muka bumi ini, yaitu untuk diduga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sungguh kami Allah pasti akan menduga kamu dengan sedikit perasaan takut. Rahmannya Allah nak duga pun sikit. Bisyai'in. Dan orang sudah banyak komplain dengan yang sikit ini. Macam mana kalau juga banyak oleh Allah Subhanahu wa taala? Bisyai'in, dengan sedikit takut. Ada orang takut miskin, ada orang takut sakit, ada orang takut gagal, ada orang takut perang, ada orang takut mati, ada orang macam-macam jenis takut sekarang ini. Bukan hanya takut sekarang ada peperangan saja. Ada orang takut untuk dirompak rumahnya, ada orang takut untuk dirampok. Semua itu bahagian daripada perasaan sikit saja, bisyai'in, sikit daripada perasaan takut dan lapar dan kekurangan harta. Subhanallah, wa naqsin minal amwal, kurang harta. Allah tak kata habis harta, kurang harta. Wal anfus, dan nyawa. Wal thamarat, dan buah-buahan. Buah-buahan mempunyai lebih daripada satu makna. Baik mereka yang mempunyai tanaman tak berbuah, ataupun mereka yang punya perniagaan tak menguntungkan, karena buah itu bahagian daripada hasil daripada apa yang ditanam. Sama juga perniagaan itu mungkin tak belum menguntungkan ke jangan mudah nasib saya macam malang terus. Berniaga ini gagal, berniaga itu gagal, berniaga itu tak untung. Ini bahagian daripada dugaan. Jangan kita memburukkan keadaan dengan meyakinkan kepada diri kita macam kita ini kena hukuman terus oleh Allah Subhanahu wa taala. Boleh menjawabkan Anda berusaha dengan Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang orang banyak komplain, macam-macam komplain orang ini. Sekarang zaman kita sekarang, kadang-kadang saya pening kepala, macam mana Allah nak tanggung itu orang-orang yang komplain hari-hari kepada Allah. Orang komplain kepada saya dah pening kepala. Subhanallah, tunjuk macam mana kita manusia ni lemah.
dan bagaimana Allah Subhanahu wa taala Maha membuka hari-hari untuk menerima komplain orang-orang ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Paham tu? Walihada wa nafsun min al-amwali wal anfusi wal thamarat, dan buah-buahan, maksudnya hasil daripada apa yang kita niagakan atau kita usahakan. Wa basyirus sabirin, bagi tahu kabar-kabar gembira kepada orang yang bersabar. Tadi dah dibagi tahu, wahai orang beriman, mintalah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan salat, sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. Kenapa? Karena kamu akan menghadapi dugaan yang aku duga kepada kamu, takut, lapar, kurang harta, kurang nyawa, kurang buah-buahan. Bagi tahu kepada orang-orang yang bersabar untuk mendapatkan kabar gembira dari Allah Subhanahu wa taala. Saya katakan, Allah bagi tahu cara untuk kita menghadapi dugaan sebelum dugaannya diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dibagi tahu dulu oleh Allah. Gunakan bekal ini karena kamu akan menghadapi ini. Bukankah Allah itu Maha Pengasih? Allah tidak menduga dulu, lepas tu bagi tahu apa patut kita buat bagaimana menghadapi dugaan. Tak, Allah bagi tahu ubatnya dulu sebelum penyakitnya. Kita kalau dapat penyakit, kita cari ubat. Allah bagi tahu ubat sebelum penyakit. Ini Allah Subhanahu wa taala. Apa lagi orang nak kurang dari Allah Subhanahu wa taala? Allah dah terlalu jelas, sudah terlalu baik. Manusia yang kurang baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaitu orang-orang ketika ditimpa musibah, dia mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa yang mereka dapat? Mereka dalam mendapatkan ulaika alaihim salawat dari Allah Subhanahu wa taala. Ya salam. Allah berselawat. Di antara salawat daripada Allah Subhanahu wa taala adalah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu private. Tapi di antara orang diberikan salawat oleh Allah, orang yang sabar. Ulaika salawat, bagi mereka salawat dari Allah Subhanahu wa taala. Ini pun digunakan plural jamak, bukan satu salawat dari Allah. Yang satu saja kalau dibagi oleh Allah salawat sudah cukup. Apatah lagi banyak. Tapi kepada orang yang sabar. Tak cukup salawat, wa rahmah, kasih sayang dari Allah. Tak cukup kasih sayang, wa ulaika humul muhtadun, mereka itu orang yang diberi hidayah. Itu ganjaran orang sabar, salawat daripada Allah, rahmat dari Allah, dan dijadikan oleh Allah orang-orang diberi hidayah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala golongkan kita orang-orang yang sabar, dijadikan oleh Allah orang-orang yang selalu merujuk kepada Allah dengan salat melalui menghadapi segala permasalahan dalam hidup. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita hamba yang diberi ihsan, bukan hamba yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Insyaallah nanti sedikit kita akan bahas berkenaan dengan masalah dugaan dan ujian dari Allah sebelum kita bahaskan tentang masalah haji, Safa dan juga Marwah.